Tusken Boalsert en Warkum leit in pracht fan in doarp. Mei skiednis, mei takomst, ja in plakje fan goud. Ferneamd om syn mûne, fan eartiids en heden. Op snein hearre de flearmûzen nei ús gebeden. Winterdeis wurdt der riden op de iisbaan as feart. Simmerdeis ek faak swom tusken it boatsjeferkear. Mar wat in doarp ta in doarp makket, binne de minsken fan it doarp. Sy ûnderhâlde de huzen, de pleatsen en it sosjaal kontakt. Elts hat syn funksje, it tsjerkebledsje, krantewyk, sjauffeur as kok foar âlde minsken, dy binne sels net mear sa kwyk. Frijwilliger fan it doarpshûs, EHBO as skieppesturt. Ja, dit is it libben, sa't yn in doarp wêze moat. Mar ek yn ús Tsjerkwert feroare der dochs wol wat. Sûnder winkels, mar kompjûters en de doar dy moat op slot. Mar doch jim eagen ris ticht en tink jim ris yn. In doarp syn oansicht sûnder tsjerke, in messtek yn it hert. Dat kinne we dochs net meitsje, dat is net hoe't it heart. Foarhinne op it plein, doe praten alle bern noch Frysk. Dit is no Hollânsk wurden, as der noch ien te boartsjen fynst. Mar dochs fynt ús Tsjerkwert no ek wer syn wei. Mei in boarterstún, keatsferiening en it feest op Keningdei. Nije havens, protte boatsjes en in pilske oan 'e feart. Ja, genietsje fan ús doarp, binne wy noch net ferleard. Nije haven, protte boatsjes en in pilske oan 'e feart. Ja, genietsje fan ús doarp, binne wy noch net ferleard. No, dat wie Tsjerkwert. En eh, no ja, dat sil eh, ynkoarten plak meitsje moatte foar Pijum. Wêr't we trouwens oergryslik folle nocht yn hawwe. En sin yn hawwe. Um, ik krij no toch wol hiel wat oars. Dit ferske hjit nûmer ien. Ik ha dit skreaun yn Kubaard, achter by ien yn 'e tún, fanút in wenweintsje. En it spielde en it waaide in stoarm en it wie no ja, min waar. En ik hie dat keetsje hie ik te brûken om ferskes te skriuwen. En toen siet ik dêr, ik draaide in sigaret, ik rookte doe noch. En ik blaas dy reek út, sa, yn de skimer fan 'e lampe. De riek ljochtet op yn 'e skimer fan in lampe. Hjoed tinke de ding wêr't jyn libben mei kampe. Efter it finster skynt it tsjuster, je fernimme hoe de dagen ferdampe. De ruten beslaan troch it focht út myn klean. Dêryn skriuw ik dyn namme en ik lit my gean. Ik sakje foaroer en it paad liket bjuster. It is krekt of sakkest fuort yn it fean. En dan sjong ik in liet wat ik skreaun heb foar dy. Oer moaie mominten, se wiene derby. Neaken wekker wurde, dat wie nij foar my. En ik swalke yn myn fantasy. As de tiid noch ris skoft hâldt, dan docht er it hjoed. Ik sjoch foar my út, mar ik ha net de moed te laitsjen, te janken, ik fiel my sa min. De muzyk op de eftergrûn stiet sels te lûd. En dan sjong ik in liet wat ik skreaun heb foar dy. Oer moaie mominten, se wiene derby. Ús trouwen, de berte, it wie nij foar my. Mar ik swalke yn myn fantasy. En no sjong ik in liet dat ik skreaun heb foar dy. Oer moaie mominten, se wiene derby. Mar allinnich wekker wurde, dat is nij foar my. En ik swalkje yn myn fantasy. En no sjong ik in liet wat ik skreaun heb foar dy. Oer moaie mominten, se wiene derby. Allinnich wekker wurde, dat is nij foar my. Ik swalkje yn myn fantasy. No sit ik hjir thús en de klean binne my wiet. Ik sit oan de tafel en skriuw no dit liet. Wie krekt op it hôf, mar ik sompe derwei. En it wie noch lang net dyn tiid. Nûmer ien. En ik hie it krekt oer dat reinige waar en dy hurde wyn. En it is toch. Ik wie in kear, ik leau it wie op njoggen oktober yn 2013 wie ik hjir foar it earst by de omrop by Gurbe. En toen twa dagen letter wie it de freeds, krige ik in telefoantsje fan Jan, ús beide neefkes, Herk en Willem, dy bin ferstjerd. Se sieten noch yn de búk, dat moat ik derby sizze. En se hiene de moandeis op 'e wrâld komme sillen en ferdorie, dat wie even in hiel nuver nijs. It waaide in stoarm dy jûn. It reinde, it miigde, itselde as eigentlik as it ferske hjirfoar. Mar no, dit gong seker net yn de kâlde klean sitten en dy moandeis wie ik frij fan myn wurk en ik bin yn de stoel sitten gien, ik ha de gitaar pakt en doe ha ik it folgjende ferske skreaun. Foar Herke en foar Willem. De wyn raast troch de beammen, it is krekt as hear ik stimmen, it is hjerst. Yn de búk sit ik ferskûle en ik hear dat se om my gûle, ik hâld my fêst. Ik fiel myn mem noch aaien, mar dan lit ik my waaie, sa is it bêst. Ik kin net langer stride, dat troch de wyn lit ik my liede, ik sykje rêst. We koene it net rêde, dat no fleane we tegearre hân yn hân. We fleane mei de blêden, troch de wyn de earste blêden oer doarp en lân. En wêr't se ús ek bringe, dwers troch alles hinne, der is dy bân. En yn jim tinzen sit we sletten, yn jim bloed en yn jim hert en yn jim ferstân. Want sis heit en sis mem, al sille we jim nea sjen, pas mar goed op elkoar. Pas mar goed op elkoar. De kjeld komt ús temjitte en bern it mei jim witte, it is sa kâld. En nei dy stoarm fan wynkrêft tsien is de wyn no lizzen gien oer hiel de wrâld. En yn dy rêst sit jim ferstoppe, mar we kinne jim net beroppe, it priuwt sa sâlt. Want yn 'e widze moatst lizze, mar no moatte we jim misse, it bliuwt kâld. Sis ris leave bern, wy mochten jim wol sjen, mar pas no goed op elkoar. Pas no goed op elkoar. Mar ek nei dizze hjerst gean de blikken wer foarút, want meitiid sil it wurde hoe dan ek. Want meitiid sil it wurde hoe dan ek. En yn ús tinzen sil jim bliuwe hoe dan ek. En yn ús tinzen sil jim bliuwe hoe dan ek. Dus, dat bringt my op it folgjende ferske. En dat ferske dat is er ynspirearre op hiel wat oars. Want myn heit, by menich man bekend by ús yn de omkriten, dy kin nochal wat ôfjaan op alles wat him zogenaamd mankeart. En doe't hy klear wie mei syn wurk, toen hawwe wy in ferske foar him skreaun. En dat ferske hjit Ouderdom komt met gebreken. Myn papa kin altyd se prate over vroeger. Ik was timmerman, myn broer metselaar en voeger. Maar dat is alweer heel wat jaren leden. Hey papa, we leven nu in het heden. Ik had een mooi bos haar en helemaal geen buukje. Ik was een sterrido, ik kon ieder trucje. Ze praat hier altijd over het verleden. Maar papa, we leven nu in het heden. Oh, want er is veel veranderd in die jaren. Het kabinet, de normen en dien haren. Want papa, dat zust ook wel weten. Dat ouderdom komt met gebreken. Do was dit haast een knappe vent, nee, maar dat is geen talent om die ouderdom wat te ontlopen. Dat een oud klaagt zo steen en been over krupsjes en datgene dat je met geld niet af kunnen kopen. Oh, want wat is het koud, haar jasses. Ik mut een muts op mijn kale hasses. Want papa, dat zust ook wel weten. En dat ouderdom komt met gebreken. En nee, do moest dus niks hebben van gebitten. Maar nou is er boven en onder eens zie zitten. Want ja, dat zust ook wel weten. En dat ouderdom komt met gebreken. Oh, en dan op een dag krijgt een bril. Nou, beste papa, hou het wel stil. Want ja, dat zust ook wel weten. En dat ouderdom komt met gebreken. En gehoorapparaten bin nodig. Wat een, nee, het is echt niet overbodig. Want papa, dat zust ook wel weten. En dat ouderdom komt met gebreken. En op een leeftijd ze beginnen te lopen. Must niet vergeten extra steunzolen te kopen. Want ja, dat zust ook wel weten. En dat ouderdom komt met gebreken. Want al besto een nieuwe knie of een omleiding A3. En loopt over een paar jaar meter later. Krijgt last van urineverlies voor in prostaat een goed advies. En must naar seks aan een zuurstofgenerator. Hoe al ondanks protheses en kwalen valt er nog veel uit het leven te halen. En dat lul nou niet zo over dat verleden. Nee, papa, wees een keer tevreden. Nou, zo wat. Ouderdom komt met gebreken. Ja, maar als je verder nog wat kwiek binnen en een gehoorapparaat en een kunstgebit en steunzool en een bril kun je wat op waai helpen, dan ach, dan komt het altijd goed. Maar waar het net goed komt, altijd zo terug iets, want ik lees, nou, verleden week weer dat de zeespiegel, nou ja, binnen nou en 250 hier 18 meter stijgen zal. Dan komt het mooi Nanook net goed. En, nou ja, dan hebben ze op bepaalde plakken, daar worden ze dan een asielzoekerscentrum, maar dan binnen er ook wel mensen die binnen er eigenlijk net samen eens. En mocht er dan uiteindelijk wel een asielzoekerscentrum komen, en dan komen de bijen en dan ben die bijen bij een voetbalclub, dat jij ik dan het al een weekend, dan mogen ze eigenlijk weer net bij de voetbalclub bij, oftewel, dan mogen ze net weer omplaatsen voor hun eigen loon. Dus uiteindelijk, wat gebeurt er? Wij komen naast elkaar te wennen, misschien mengen we wat, maar uiteindelijk we wij een grote multiculturele samenleving, net alleen nog in Amsterdam, maar ik hier op het Frieske platteland. En dat bad in de toekomst. Ik zou zeggen, ja maar goed. Heel heer in het noorden, daar wende Nanook. Hij wie een Eskimo en hij roen in een kwatte broek. Rit hier te krijgen, mooi het feit dat de Polen nu zat En hij vond dat je hoe dan een keer daar dan even klooien. Nou wie het zuid geel het er blungen is meer hoor. Dat Nanook twijfel geen minuut en hij giet aan toer. Mooi zijn speer van glad voor, gie hij op een paard. Hij bedarde in een dwarpke en dat dwarpke heet de skraat. De meesten zeggen nu weer op wat mat die mooie nou. Daar rent er mooi zijn igelo, daar zit er vast in igelo, onder de riek vallonger hou. Hij er al een kathedraal, een synagoge en moskee. Ja, multiculti is oké, maar zijn Eskimo, oh nee. Want er is de laatste jaren hier in Skraten soort verbouwd. En ek is lêst yn de moskee it earste homostel al troud. Se kinne soad ferneare, swart, wyt, giel as brún, mar net ien fan harren út it doarp wol sa'n readen yn 'e tún. Nee! Dat in gearkomst waard der holden, it hiele doarp rûn út. Els mei harren Siske foar dit wichtige dispút. Beryl, in flotte, oe sa hippe, hiele rike Joad. Dy makke sich fuort soargen oer syn nije lúkse boat. Ja, want aanst is troch in oanfarring mei syn houten kajak mynstrak yn 'e lak op it Damrak fertsjinne boat yn ien skeepswrak. De Poalen út it doarp, dy spotten op, lit him ferrekke. Aanst moat de doarren wer op slot, omdat hy grif yn sil brekke. De Sinezen op in beurt, no dy fielden foaral konkurrinsje. De Eskimo's mar dweier net, nee net yn ús provinsje. Der siet ek in natoerman, hy wie fan it Fryske Gea. No, dy sei aanst alle seehûnen op it Waad allegear dea. Sis hy him dat de grut ivoaren spear fan de man al ris besjoen? En no, hy is mar op ien ding út en dat is op ús seehûn. In Afgaan fan 30 jier, dy spruts doe ek syn soargen út. Hy siet mear oer syn dochter yn en oer har earste tút. Oh ja, niemand, niemand hjir wei, want foardat jim it witte rint ús dochter sûnder boerka mar mei in Eskimo oer strjitte. In Fryske boer siet efteroan, hy beharket sawat. En hy kaam doe nei in oere ek fan syn sitten gat. No, miskien soarget sa'n Eskimo wol foar in soad sensaasje. En dat kin ik wol brûke, dat is wol goed foar ús rekreaasje. In lûd gegrom kaam út de hal, hja woene de doar blokkeare. Mar ynienen stie dat doarpshús fol mei wol hûnderten wite bearen. Want ja, sy tochten itselde as Nanook, wy moat hjir wei. En dat die fertuten yn dat doarpke op 'e klaai. Want der wie fretten sat, want ja, dat doarpshús, man, it sit rûnom fol mei fleis. Streekprodukten bûtenlâns, ja, sels ek noch wat Thais. Nanook siet foar syn iglo, it begrutte him al wat. Mar no hjit er wer iisbear en dat is better as patat.